«Огыр-бугыр» программаын тӥ тодматскоды. Урамын шунды, сюлэмын яратон. Кызьы улонэз воштэ тулыс, вераломы. Тодматскон сэрегамы кыкто сузэръёс Соня но Ксюша. Нош собере дышетскомы сяськаосты шуямлэсь утьыны. Ми кутскиськом. Огыр-бугыр. Пичи дыръям но малпаськысал улылӥ, кыкто сузэре мед луысал шуыса. Кылсярысь, со мыным юрттысал школаын дорысь ужме быдэстылыны, буяськыны, туспуктэмъёс лэсьтыны, но тани та программаез но нуыны. Соин ик туннэ мон малпай быдэстыны лемлет малпанме. «Огыр-бугыр» передачаез ми нуиськомы туннэ кык кузя. Ӟечбуресь, тӥледын Анастасия Тутаеваос. Ну, ярам бен, кутскомы возьматонмес. Нырысетӥ сюжетмес сӥзёмы тулыслы, чеберлыклы, яратонлы но чебер апайёслы. Женя но Вадим мусоесь, егитэсь, ог-огзылы синмаськемынэсь. Кыкназы ик Удмурт кун университетын дышетско. Женя филологлы, Вадим географлы. Нош огазеяз, пе, егитъёсты школа парта, учебникъёс, ЕГЭ. Мон соин тодматски Кузебай Гердын, куке ми дышетским. Со вал туж умой, сюлмаськись пияш. Ми ӵош эктӥськом Чебеляйын. И куке мон соин эктӥсько, мон шӧдӥсько, что со мынам адями. Мыным капчигес эктыны соин. 11-тӥ классын мар ке, этот, ӵошгес кариським, а мар-а, уг тодӥськы, эшъёслымы, ну, Выль аре кырӟакуз, мон солы синмаськи шуод-а, мар-а, концертын со кырӟаз вал, мынам сюлмы оло мар луиз отын. Ну, не знаю. Женя но Вадим ар ӵоже ӵошен ни, нош чапак та дыр егитъёслэн улоназы тужгес ненег вакыт шуыны луоз. Пусъёно ке, тросэз верало ук, тулыс яратонлы выль сямен улӟыны юрттэ. Чук-чуки-чук, парсьтэ сюд али, Манюк? Тани та семьялэн улоназ но кылем тулыс выль шуд пыртӥз. Чапак южтолэзе кыкетӥ нылпизы зарни комок тышкылизы вордӥськиз. Соин ик али шырчи-ворчи Вероника Ваулина репортажъёсты дасям интые пичи Варвара Сергеевналы кылбуръёс лыдӟыса улэ. Ушки, ушки у тебя, как у папы. Ушки папкины. Красивые ушки. Да, самые красивые. И волосы, смотри. Как у папы, точь-в-точь. Калыкын верало, яратон куинь ар ӵоже улэ. Химия, со сярысь уно книгаосын гожъямын. Но бордад анай-атай шуисед вань ке, кыл ик уг берытскы со верамен соглаш луыны, пусъё Ваулинъёс. Та кылъёсын соглаш луозы тани таосыз егитъёс но. На гармошке поиграем, как Котельников играем. Да, да, да. Костя но Надя йӧскалык театрысь артистъёс. Кин тодэ, ӵукналы быдэ таӵе зарядка лэсьтылыса, Никитинъёслэн семьязы, оло, эшшо одӥг артистка будоз. Костя, тон кинэ витид вал, нылэз-а, пиез-а, ну? Мынам спецзаказ. Мынам ныл потэ вал, ныл потэ. Тодмомылэн театрын ужа тодмоез больницаын, роддомын, и мон Костиклы ӧй но вутты на гожтыны, мон пи ай шуыса. Театрын тодо ни вал. Никитинъёслэн семьязы Тонечказы толалтэ вордӥськиз. Таиз тулыс нырысетӥез бере вунонтэм кылёз. Нош Ваулинъёслэн пичи Варизы матысь дыре ни нырысетӥ вордӥськем нуналзэ пусъёз. Соин ик таиз тулыс нимысьтыз витьымон вал. Нош зэмзэ вераса, котькудӥз тулысэз, шара вератэк ке но, возьма. Тулыс вылезлы оскон вае ук. Нош пӧзись яратон сярысь ми выльысен ум но вералэ ни, ас вылады шӧдӥськоды луоз. Уг тодӥськы, кыӵе мар потэ тыныд, но мыным туж кельше ӵошен ужаны, тон мыным туж юрттӥськод. Мыным, кылсярысь, тонтэк но туж умой. Мон кадрын чебергес кадь адӟиськисько. Соин ик тон мыным кулэз но ӧвӧл. Ваньмыз тонэныд валамон, соин ик дэмласько тодматскыны Эгра ёросысь Кабачи гуртысь сузэръёсын. Соос, милемыз ӵошатоно ке, туж ог-огенызы тупаса уло. София Хохрякова, 18 арес. Ксения Хохрякова, 18 арес. Вордӥськизы Эгра ёросысь Кабачи гуртын. Дышетско Удмурт кун университетысь удмурт кылосбуръя, финно-угроведения но журналистика институтын. Вуоно удмурт филологъёс, кыктоос. Та Та видеосюжетэз, хохряковъёс арлы быдэ учко. Ӵемысь 15-тӥ толшоре. Ӵапак со нуналэ семьязы кык шуд вордӥськиз. Эмъюртысь вайыкузы бадӟымез лыдызы ичиыса бертэм. Соин ик солы Соня ним но понӥзы. Мукетсэ лыдыез Ксения нималлям. Со дырысен хохряковъёслэн семьязы ваньмыз кык полэс шуыны луоз. Ну, милям самой яратоно шудонъёсмы, ну, тӥни таиз мынам самой яратоно шудонэ, тӥни таиз Ксюшалэн. Ну, малы ке шуоно, милемлы соос кузьмаз вал агаймы. Кудӥз Соня, нош кудӥз Ксюша, шуак уд но тодма. Пичи дыръязы сураськонтэм вылысь Сонялэсь одӥг гижызэ анай-атаез лакен буяло вылэм. Али тодманы капчигес, но адямиос дырын-дырын юмоке шедьыло ик. Куараоссэ одӥг кадесь, телефон пыр вераськид ке, уг тодма, мамазы но уг тодма на. Кызьы, мон паймисько одно, кызьы медам ӟазег, сомында ӟазег пиосты тодма. Сузэръёс гинэ ӧвӧл, ми матысь эшъёс, шуо нылашъёс. Малпанъёссы но, тунсыкъяськонъёссы но ог выллем: суредаськон, эктон, гожъяськон. Кытӥ-кытӥ маке-маке лэсьтыны кутско ке, Соня шуэ, мон пе тынэсьтыд кӧня минутлы вал со, полтора, да, полторы минуты мар-а, азьвылгем потэ, мон пе тынэсьтыд бадӟым. Ксюша, опять ик маке кулэ ке, пичиосызлы старшийёсыз должны уступать, шуо, опять ик, ну, серем карыса гинэ озьы. Вообще, милям пуш дуннемы всё-таки пӧртэмгес луэ. Вот. Вот кылбуръёсты ке учконо, ну вот ми гожъяськиськом бен ведь, и учконо ке тематиказыя, со пӧртэм луэ. Вообще, пӧртэмгес даже гожъяськиськом. Например? Ну вот, мон, например, тросгес ож сярысь гожъясько вал, яратон сярысь. Со, вот, Соня гожъя анай-атай сярысь, дорез сярысь, вот, дормы сярысь. А мон дорез сярысь вообще уг гожъяськиськы. Мон вообще более спокойная, мар шуоны. Со сыӵе лыдтос кадь выре. Дышетӥсьёс но школаын верало вал то, что вот Соня сыӵе, вот классная руководительницамы милям. Мон вообще не отношусь к тебе серьёзно, вера вал Сонялы. Нош сямъёссы кыктоослэн ӵемысь пӧртэм луо. Эскеронъёс вылэ пыкиськыса, со сярысь верало тодосчиос но. Телепатической шуись герӟетъёслэсь нош кыктоослы нокытчы уд кариськы. Нылашъёс, кылсярысь, огдыръя, шуак одӥг вакытэ ик, одӥг гурез но кырӟаны кутскыло. Куарадэ но вунэтӥ ни, туспуйдэ но вунэтӥ, вужеред гинэ визьпоръя на, гожыръя мон котыртӥ. Вужеред гинэ визьпоръя на, гожыръя мон котыртӥ. Ку мон кино учкисько, например, мон шудӥсько то, что Соня азям пуке. Но хотя со отын ӧвӧл, со, например, школаын мон висисько вал, и вот мон вераськыны кутскисько Соняен. И со как бы ненормально. Вот. Ну, мыным кулэ, мед со котьку мон бордын луоз. Мыным озьы спокойнее, мар-а луэ. Близнецъёс ведь соос вообще шӧдо ог-огзэсты, ми двойняшкаос, но мон малпасько, ми ог-огместы туж сыӵе шӧдӥськом, малы ке шуоно. Так, если мае ке вераны медӥськом ке, Ксюша но вера, мон но вераськом, бӧрысь серекъяськом котьку. Соингес ик нылъёс школаез йылпумъям бере ог-огзылэсь люкиськыны ӧз быгатэ. Пӧртэм каръёсы кошкон интые Ижкаре дышетскыны шедьтӥзы. Ваньмон дыръязы «Ватка» нимо театральной студиын актёр ӵотын асьсэды эскеро. Кык сузэръёслэн со эшшо одӥгез, огкадез тунсыкъяськонзы. Туж шумпотӥсько та кыкто сузэръёс ог-огенызы тупаса уло шуыса. Нош мыным тырмиз 5 минут аслэсьтым кыкто сузэрме уллян понна. Мыным кыкто эш ӧвӧл кулэ. Нош али тодматӥсько тӥледыз эшшо одӥг нылашен. Со огшоры сяськаосты кема дырлы возьыны, утьыны дышетоз. Сяськаос со котьку но чебер, но, жаляса верано, одӥг-кык нунал куспын соос шуяло ини. Дэмласько тӥлед туннэ тодматскыны одӥг амалэн, куке сяськаез луоз утьыны кема дыр ӵоже. Нош юрттоз мыным Лена, со туннэ монэ дышетоз туж тунсыко аспӧртэм чебермаськон арбери лэсьтыны. Лена, привет. Привет. Ну, рассказывай, чем мы сегодня будем заниматься? Мы сегодня будем делать кулон. Вот у нас есть уже заготовка, и этот кулон будет сделан с использованием сухих цветов. Так. Цветы мы готовили заранее. То есть ты летом ходила, собирала цветы? Да. Летом нужно будет, вот уже лето скоро наступит, соответственно, нам надо будет подготовиться, засушить цветочки. Вот у нас есть такой гербарий. Так, и вот мы выберем сейчас какой-нибудь цветочек. Все цветы, которые я использую в своих украшениях, это цветы, собранные у нас в Удмуртии. Это полевые, луговые цветы, да. Их нужно предварительно высушить, и потом можно использовать для украшений. Быръем турын-куарез ПВА клеен котыресмы вылэ лякиськомы. Будослэсь кулэтэм дуръёссэ вандылӥськом. Нырысетӥ вамыш быдэстэмын. Основной компонент у нас — это ювелирная смола. Она состоит из основы и отвердителя. Для того, чтобы использовать смолу в работе, нам надо смешать эти два компонента в определённых пропорциях. Отмерять мы будем шприцом, потому что очень важно, чтобы компоненты смешались в определённых пропорциях. Сколько миллиграмм? Здесь как считается? 1 миллилитр. То есть 1 миллилитр. Да, и отвердителя в два раза меньше, то есть полмиллилитра. Всё. И теперь, Настя, аккуратно, но, да, но тщательно смешивай два компонента. Главное, чтобы не образовывались пузырьки. Так что постарайся сильно не взбивать. И тани тазьы сурано, пе, 7-15 минут ӵоже, мед ваньмыз рос-прос сураськоз шуыса. Ӧз ке пӧрмы, сир уз куасьмы. Сирмы вулэсь кӧня ке гинэ напгес пӧрмиз, озьыен, соин туж капчи ужаны луэ. Я занимаюсь этим около 5 лет. Я увидела сначала подобное украшение в одном иностранном блоге, и я поняла, что я хочу делать что-то вот именно такое. Но на тот момент было и материалов не очень много, и информации о том, как это всё делается. Поэтому вот мне приходилось читать всякие форумы иностранные, где-то заказывать за границей даже, ну, материалы. И вот сейчас очень хорошо, что это всё очень доступно, и, в принципе, любой человек, кому понравится, может этим заниматься, потому что уже можно и цветы насушить, и материалы уже можно купить где-то у нас в России. Лэсьтэм арбери вылын одӥг-кык пулюос вань, соосты венен утялтыны луэ. Таин ваньмыз. Табере чебермаськон арбериез ӵукнаозь куасьтоно гинэ на. Желательно поставить в такое место, где никакая пыль не будет попадать. Вот, потому что пока смола ещё не высохла, очень важно, чтобы ничего на неё не упало, никаких там пылинок или волосиков каких-то. Кынмемез бере сир чылкак пияла кадь чурыт но чилясь луэ. Нош уноез паймо, пе, чеберъяськон арбери пушкын зэмос будосъёсты адӟыса. Зэмзэ верано ке, сирлэсь пӧртэм арбериос лэсьтыны луэ. Быгатӥсь муртлэн ки улаз со туж кылзӥськись мар ке, валэктэ Лена. Сэрего, котырес, пичи но бадӟым кильтыръяськон арбериос, пулэсь шкатулкаос. Лэсьты, мылкыдыд гинэ мед луоз. Спасибо тебе большое за такой интересный мастер-класс. Нош али тӥледлы гинэ малпаськыны, мар карыны: бичаны-а сяськаосты но пуктыны соосты вуэ, собере мед соос шуялозы шуыса, яке тани тазьы ик чеберман арбери лэсьтыны. Мыно ай мон со чеберъяськон арбериме мертаны, малпасько, со куасьмиз ини но нуллыны дась ини. Нош тӥледлы шуисько: ӟеч луэ, выльысь пумиськытозь.